Inatsisartunut qinersilerutta marlunngorpat qinersiartortussat ilagaat angerlarsimaffeqanngitsut. Angerlarsimaffeqanngitsullu ikilisinniarneqarnissaannik politikerit suliniutiminnik oqariartuuteqarnissaat maqaasineqarpoq. Også den nye gruppe, det er de unge, som kommer ind. Aamma nutaat isertartut inuusussiartuinnarput, ajoraluartumik amerliartuinnarput. Pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Ullut arfinillit qaangiuppata qinersissaagut, nunatsinnilu qinersisartut ilagaat angerlarsimaffeqanngitsut. Nunatsinnilu angerlarsimaffeqanngitsut 2017-imi 900 tungaanut nalunaarsorneqarsimasut kisitsisit kingulliit novembarimeersut takutippaat. Kisitsisit kingulliit novembari 2017-imeersut takutippaat nunatsinni innuttaasut 56.000-it missaanniittunit nuna tamakkerlugu angerlarsimaffeqanngitsut 878 nalunaarsorneqarsimasut. Qaasuitsup Kommuniani innuttaasut angerlarsimaffeqanngitsut katillugit 121 nalunaarsorneqarsimapput, Qeqqata Kommuniani 78 nalunaarsorneqarsimallutik. Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaqarnerpaasumi, tassa 22.000-it missaannik innuttaqartumi, 469 angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsorneqarsimapput, kiisalu Kommune Kujallermi inuit 173 angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsorneqarsimallutik. Nuummilu angerlarsimaffeqanngitsut amerliartornerat angerlarsimaffeqanngitsunik sullissisumit oqaatigineqarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsullu ikilisinnissaannut politikerit qanoq pilersaaruteqarnersut angerlarsimaffeqanngitsut ilaannit qineqqusaartoqarnerani paaserusunneqaraluarpoq. Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut amerliartornerat malugisimallugulu illoqarfimmi angerlarsimaffeqanngitsut suliffissaaleqisullu ornittagaanni Kofoeds Skolemi aqutsisup oqaatigaa. I forhold til Nuuk, så ser jeg, at der Nuuk eqqarsaatigalugu angerlarsimaffeqanngitsut amerliartuinnartut takusinnaavara. Inuusuttullu angerlarsimaffeqanngitsut aamma naammattoortarpaat. Også den nye gruppe, det er de unge, som kommer ind. Aamma nutaat isertartut inuusussiartuinnarput, ajoraluartumik amerliartuinnarput. Angerlarsimaffeqanngitsuullunilu imaannaanngitsumik inuuniarnikkut artornartartoq Kofoeds Skolemi errorsisarfimmi suliartortartoq oqarpoq. Artornartartorujuuvoq angerlarsimaffeqanngitsuulluni taamatut inissisimalluni oqaloqatigisassaqarpiaranilu imannak saaffiginnikkaluarluniluunniit taakku ajornartorsiutigivarput. Angerlarsimaffeqarnissarlu Judith Tobiassenip kissaatigaa. Ja, uannut aamma atuuppoq. Soorlu ukiaq ataasinngorpat angerlarsimaffeqanngitsuullunga. Marsimi, marsingaarnersoq angerlarsimaffeqanngitsunngorama. Kisianni taanna amigaataavoq. Taamaattumik Inatsisartunut qineqqusaarnermi angerlarsimaffeqanngitsuniit suna maqaasineqarpa? Tassa qanorpiaq angerlarsimaffeqanngitsut pilersaaruteqarfigineqarnersoq ersarinnerusumik. Taamatut amerliartuinnassanngippat angerlarsimaffeqanngitsut. Qinigaangunik annertunerusumik uatsinnut sullillugit ilaa. Taava aamma toqqissisimanarnerussanngimmat ilaa iluamik sullinneqarluni. Inatsisartunut marlunngorpat qinersissaagut. Doris J. Jensen Ittoqqortoormiini oqaluffiup isasooqqajaasup taartissaannik sananissamut aningaasanik nassaarsimalluni aprilip ulluisa arfineq-aappaanni Facebookimi allappoq. Ilageeqarnermulli naalakkersuisoqarfimmi atorfillit arlaqartut allatut oqalupput. Biskop Sofia Petersen uani qaammammi Ittoqqortoormiinukartinnani nutaamik oqaluffiliortoqassanersoq oqaluffilluunniit iluarsartuunneqassanersoq ilageeqarnermut naalakkersuisoqarfimmut paasiniaagaluarpoq akineqanngitsumilli. Biskoppili Ittoqqortoormiiniit utereerluni ilisimatinneqarpoq ilageeqarnermut naalakkersuisuugallartoq Doris J. Jensen Facebookimi allassimasoq Ittoqqortoormiini nutaamik oqaluffittaarnissamut aningaasanik nassaartoqarsimasoq. Biskoppip tamanna tusaramiuk ilageeqarnermut naalakkersuisoqarfimmut attaveqarpoq paasiniarlugu ilumut aningaasanik nassaartoqarsimanersoq. Biskoppili akissutisigami allatut akineqarpoq. Ilageeqarnermut Naalakkersuisoqarfimmut apeqqutilliigama tassani akineqarpunga aningaasanik nassaartoqarsimanngitsoq oqaluffiulli pioreersup suliarineqarnissaanut aningaasanik ujarlertoqartoq, Sofie Petersen oqarpoq. Tamatuma kingorna Naalakkersuisoqarfimmi atorfilik KNR-imit attavigineqarpoq qulakkeerniarlugu aningaasat ilumut nassaarineqarsimanersut. Aningaasat nassaarineqarsimasut suliarineqarsinnaaneranullu pilersaarut qinersisoqarnissaa pissutigalugu unitsinneqartoq Naalakkersuisunillu akuerineqartussaasoq atorfilik KNR-imut oqarpoq. Tassunga tunngatillugu Doris J. Jensen KNR-imut oqarpoq nutaamik oqaluffiliornissamut aningaasat Naalakkersuisoqarfimmiit nassaarineqarsimasut Naalakkersuisulli akuersinissaat amigaataaginnartoq ilanngullugu oqaatigalugu. Nunatsinni inissiisarfinni sulisut akissarsiaqarnerulertariaqartut inuit ataqatigiit sinnerlugit Folketingimut ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen isumaqarpoq. Taamaattumik danskit inatsisinut atuutsitsinermut ministeriat Søren Pape Poulsen ataatsimeeqatiseraa. Aaja Chemnitz Larsen tusagassiuutinut nalunaaruteqarnermini ilaatigut ima oqarpoq. Inissiisarfinni sulisut peqatigiiffiat oqaloqatigaara sulinerminnilu akissarsiarisaallu tupaallaatigeqaakka. Naalagaaffiup sulisuni taama naammaginanngitsigisumik atugassaqartitsinera Folketingimi ilaasortatut kanngusuutigaara. Aaja Chemnitz Larsen ilaatigut taama oqarpoq. Københavnimi parnaarussivimmi paarsisut tunngaviusumik akissarsiai 5000 koruuningaannik nunatsinni overbetjentimit amerlanerupput. Nunatsinni suliffissarsiortut ikileriaateqarput. Suliffissarsiortutut nalunaarsukkat 2018-imi marsimi 2816-iupput. Ukiullu siuliani qaammat marsimut sanilliullugu suliffissarsiortutut nalunaarsorneqarsimasut 569-inik ikileriaateqartut Naatsorsueqqissaartarfik nalunaaruteqarpoq. Illoqarfinni ataasiakkaani suliffissarsiortut qimerlooraanni pingaartumik Paamiuni, Nuummi, Qasigiannguani Qaanaamilu ikileriangaatsiartut takuneqarsinnaavoq. Sisimiuni, Ilulissani Upernavimmilu suliffissaaleqisut aamma ikiliartorput. Illoqarfiillu sinnerini suliffissaaleqisut amerlassusaat nikerarnikinnerusut Naatsorsueqqissaartarfimmi kisitsisit nutaat aamma takutippaat. Nuummi Brugsenip silataani unioqqutitsilluni kalaaliminernik tuniniaasarnerit oqartussat marsip qaammataa naajartulersoq iliuuseqarfiginiarlugu oqariartuuteqarput. Oqartussani sorliup tamanna akisussaaffigineraa taamani isumaqatigiinngissutigineqarpoq. Maannali ajornartorsiut illuatungeriinniit isumaqatigiissutigineqarluni qanoq iliorluni Brugsenip silataani kalaaliminernik tuniniaasoqartarnerata unitsinneqarnissaa oqartussanit aaqqiiviginiarneqalerpoq. Mamarilluartakkagut pisuinnaat akornanni tuniniarneqartarnerat unioqqutitsinerusoq pillugu Namminersorlutik Oqartussat Kommuneqarfik Sermersoorlu peqatigiillutik ataatsimiisimalerput. Paaseqatigiinneq ataatsimeeqatigiinnermi anguneqarpoq. Så er vi også enige om, at det har været et længerestående problem. Brugsenip silataani nerisassanik tuniniaaneq sivisuumik ajornartorsiutaasoq isumaqatigiissutigaarputtaaq. Kiisalu aalisartut piniartullu kalaaliminerniarfinni tuniniaasinnaasut taamatullu Brugsenip silataani tuniniaaneq pisariaarutsinniarlugu. Ajornartorsiutaannarpiaq aaqqinniarlugu 2014-imi 15-imilu Kommuneqarfik Sermersooq aalisarsinnaanermut akuersissutinik nakkutilliisoqarfillu ataatsimeeqatigiittarput. Ajornartorsiut uteqqianera nalunaarusiap paatsuunganarneranik pissuteqartoq uumasunut nakorsaqarfik inuussutissalerinermullu oqartussaaffiup kiisalu aalisarsinnaanermut akuersissutinik nakkutilliisoqarfiup nassuerutigaat. Det er lovgivningen. Inatsisip ersarlunnera peqqutaavoq. Eqqaamanerlunngikkukku 90-ikkunni suliaavoq. Taamaammat pisoqaavoq nutartertariaqavillunilu. Maanna Kommuneqarfik Sermersooq Namminersorlutillu Oqartussani suleqatigiissitamik pilersitsileruttorput. Tassani suleqatigiittussatut takorloorneqarput uumasunut nakorsaqarfik inuussutissalerinermullu oqartussaaffik aalisarsinnaanermullu akuersissutinik nakkutilliisoqarfik kommunilu. Og det, som vi vil prøve med den her arbejdsgruppe, det er at Suleqatigiissitami inatsisip atuuttup iluani aalisartut piniartullu ajornannginnerusumik tuniniaasinnaalernissaat misissorusupparput. Ulluni makkunani Brugsenip silataani kalaaliminernik tuniniakkanik takussaasoqanngilaq, ualisoq KNR-miit aamma alakkaagatta tamanna uppernarsivarput. CIA pisortaa USA-milu nunanut allanut naalakkersuisutut toqqarneqaqqammertoq Mike Pompeo sapaatip akunnerata siuliani Korea Avannarlermiissimasoq præsident Donald Trumpip uppernarsarpaa. Korea Avannarlermilu kisermaassilluni naalakkersuisuusoq Kim Jong-un ataatsimeeqatigaa. But we have had talks at the highest level. And it's going very well, but we'll see what happens. Trumpilu Twitterimini ilaatigut ima allappoq: Ataatsimiinneq ajunngitsumik ingerlanneqarpoq qaninnerulersitsillunilu. USA præsidentia aamma Kim Jong-un maajip naalernerani imaluunniit juunip aallartinnerani naapinnissaat pilersaarutaavoq. Tassanilu ilaatigut Korea Avannarliup atomitalinnik qaartartuliorluni misileraanermik unitsitsinissaa eqqartorneqarnissaa siunniunneqarpoq. Syriami illoqarfimmi Doumami akoorutissanik toqunartutalinnik innuttaasunut saassussiffiusumut tusagassiortut Sverigemeersut ataasinngormat takusaapput apersuillutillu. Saassussinermik qanimut takunnittoq pisut pillugit ima oqaluttuarpoq. نادين بالأبوب الأقوياء من شان الضرب. Naqqup ataaniinnitsinni pivoq. Illu nalunaaqutaq unnukkut arfineq-marluk eqqaani eqqorneqarpoq. Arpalluta anivugut, arnat meeqqallu illumut arpallutik iserterput. Illup qulaaniit eqqorneqarsimasoq toqunartumillu kassimik ulikkaartoq naluaat. Illumut isaasut ingerlaannaq toqupput. Uanga uissanngullunga silamut arpappunga. Inuit 43 missaanniittut toqusut, inuillu 500 akoorutissamik toqunartumik eqqorneqarsimasut WHO tusagassiuutinut nalunaarummini ilisimatitsipput. شو بدي أحكي يعني؟ Oqaluuserinissaa artornartorujussuuvoq. Nassuiaruminaatsippara qanoq oqassanerlunga, pissutsit pillugit qiasarpunga. Syriamilu naalakkersuisut sakkutuui akoorutissat toqunartut atorlugit saassussisuusut uppernarsaatissaqarlutik Frankrigimi præsidentioqarpoq. Tamannalu pillugit tuluit nunaat USA aamma Frankrigilu Syriami sumiiffiit assigiinngitsut akoorutissanik toqunartunik sakkussiornermut atatillugu atorneqartutut nalilerneqartut arfininngormat qaartartumeerpaat. And will, to the best of my ability, preserve, protect, USA-mi præsidentiusimasup nulia præsidentiusimasullu allap anaanaa Barbara Bush 92-inik ukioqarluni marlunngormat toquvoq. Ilaqutaasut oqaaseqartartuata sapaatiummat oqaatigaa Barbara Buship nakorsarneqarunnaarnissani kissaatigisimagaa. Houstonimi angerlarsimaffimmi paaqqutarineqarnissani aalajangersimagaa. Ilaatigut uummallussimasoq puamigullu nappaateqarsimasoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Barbara Bush, George H. W. Bush, 1945-mi katippaa. Let's go back now to the Bush family for a few moments. Uja USA-mi 1989-imiit 1993-imut præsidentiuvoq. Erneralu George W. Bush USA-mi 2001-imiit 2009-mut præsidentiulluni. Inatsisartunut qinersisoqaleraangat qineqqusaartut kisimik ulappunneq ajorput. Partiit sakkutuuinik taaneqartartut, tassa qineqqusaarnermi ikiortaasartut, ulluni makkunani aamma ulapputeqaat. Qaqortumi partiit anginerit illoqarfiup qeqqani akilerillutik ukioq manna allaffeqartut tapersersortaat aamma ulapputileruttorput. Inatsisartunut ullut arfinillit qaangiuppata qinersisoqartussanngornera Qaqortumi aamma malunnarserivissimavoq. Illoqarfiup qeqqani Inuit Ataqatigiit politeeqarfikkumi qinersinissamut allaffeqarfeqarput. Akeralaannguanilu Siumut Kommune Kujallermi kultureqarnermut sunngiffilerinermullu ingerlatsiviusimasumi silamut ilisimavarput qinersisoqarnissaanut aamma piareersarput. Qinersisartut innuttaasut maani nuannarisorujussuuaat taamatut aaqqissuunerput. Qaqortumi politeeqarfiusimasoq qinersisoqarnissaanut aamma atorluarneqarpoq. Illoqarfiit qeqqaniinneq pittarujussuuvoq. Inuit sukkulluunniit iseriaannaasarput. Qinersisoqarnissaanut partiit sakkutuuinik taasinnaasagut ullormut suliassaaleqisarsimanngillat. Ullaaralaami unnukkut unnuinerani maaniittarpugut aamma inoqartuaannavittarami inuppassuit ornittaramikku aamma illoqarfiup qeqqaniikkami kalaaliminerniarfiullu eqqaaniilluni alutorisarpaat ornissallugu kaffisoriartorfiilaarlugu, tiitoriartorfiilaarlugu. Qinersisartullumi aamma kaffimik tiimillu mamarisaqarluartuunerat maluginiarneqarpoq. Tassa kaffilleriartarpugut, kaffeqaannaajuttarpoq, taava kikkulluunniit iserusut aamma tikilluaqquneqartarput. Qineqqusaartut asserpassui qinersinissaq aqaguppat illoqarfimmi takussaalluartussat aamma piareersimapput. Una Maria Lyberth. Vivianne aamma aajuna. Taava inuusuttunnguaq kammalaaterput aajuna. Ulrikka Holm. Assit. Inuit Ataqatigiit Qaqortumi allaffeqarfiani aamma plakatit qineqqusaarutit imaaginnavipput. Plakatinik ikkussuujuarnerat taava aamma ullormi aqagumut qinersivissanngoraangat aamma illoqarfimmi plakatinik ikkussuisarpugut. Inatsisartunullu qinersinissamut suli ullut arfinillit piareersarfiusussaammata Pitsi Høegh. Partiit allaffeqarfigigallagaanni kajumissutsiminnik suleqataasut suli suliassaqassaqaat. Aamma tunissutissaqartaratta ima aggertunut, soorlu Saqqarmiuaqqani allanillu. Tassa oqilisaasaqatigiillu amerlavugut ikiitartut taamatut. Qaqortumi Siumup Inuit Ataqatigiillu immikkoortortaqarfii kisimik ulloq manna tikillugu qinersinissamut atatillugu allaffeqarfeqarput. Atassummi qineqqusaartut ulloq manna tikillugu illumik piareersarfissaminnik pissarsisimanatik Atassut sinnerlugu qineqqusaartut ilaat Bentiaraq Ottosenip oqaatigaa. Tamakkuupput Qanoruumi ullumi nutaarsiassaatigut. Inatsisartunut qinersinissatsinnut atatillugu tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut qiteqquppat oqallitsitsineq KNR TV-kkut aallakaatinneqassaaq. Unnuk manna oqallisigineqassalluni namminersorneq. Unnussiorluarisi.